Чӑваш патшалӑх культурӑпа ӳнер институтӗнче студентсен ӗҫ отрячӗсен фестивалӗ иртрӗ. Ӑна йӗркелеме Раҫҫейри ҫамрӑксен проект конкурсӗн грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Икӗ уйӑх яхӑн пынӑ ӑмӑртӑва 12 ӗҫ отрядӗнчи 300 ытла ҫамрӑк хутшӑнчӗ. Ҫӗнтерӳҫӗсене ҫак кунсенче иртнӗ гала-концертра чысларӗҫ. «Достояние» фестиваль чылай ҫул «Ҫӑлтӑрлӑ карусель» ятпа паллӑ пулнӑ. Кӑҫал унӑн ячӗ те, йӗрки те самай улшӑннӑ. Малтан фестиваль пӗр кунтах иртнӗ пулсан, халӗ икӗ уйӑх таранах пычӗ вӑл. Ҫамрӑксем те хӑйсен пултарулӑхне пилӗк уйрӑмпа кӑтартма пултарчӗҫ. Ҫак шутра фото, видео, ташӑ, кулӑш тата пӗрлештернӗ жанр. Хатӗрленме йывӑрах пулмарӗ. Йывӑр пулчӗ ҫынсене пуҫтарма. Такам вӗренет, такам ӗҫлет. Пуҫтарма йывӑртарах. Хутшӑнмалла тесе шутлатӑп кун пек фестивальсенче, мӗншӗн тесессӗн пӗр-пӗрне курмалла, пӑхмалла, идейӑсене пуҫтармалла пулас ҫулла валли. Пандемие пула кӑҫал вожатӑйсем тинӗс хӗррине ӗҫлеме каяймарӗҫ. Вӗренӳре илнӗ пӗлӳпе ӑсталӑхне вӗсем пултарулӑх урлӑ ҫак фестивальте туллин кӑтартса пама тӑрӑшрӗҫ. Анчах куракансем ҫакна экран урлӑ онлайн мелпе ҫеҫ сӑнама пултарчӗҫ. Вожатый пулмалла ӗҫчен, кӑмӑллӑ, тӑрӑшуллӑ. Эпир пӗчӗк ачасемпе калаҫатпӑр, вӗсене мӗн Выляттаратпӑр, вӗсем килеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ, каяҫҫӗ. Эпӗ халь пока кайса курман тинӗс хӗрне лагере, но эпир вӗрентӗмӗр дистанционно. Пултарулӑхпа сцена ҫинчи ӑсталӑха пур енчен те кӑтартса фестивальте пӗрремӗш вырӑна Волнари педагогика отрячӗ йышӑнчӗ. Иккӗмӗш вырӑна бригада, виҫҫӗмӗшне вара Чугунокпа Росинка отрядсем пӗр-пӗрин хушшинче пайларӗҫ. Миҫемӗш вырӑн йышӑнни пӗлтерӗшлӗ мар. Чи пахи – фестиваль тепӗр сменӑра тӑрӑшса ӗҫлеме вӑй-хӑват, хавхалану туйӑмне парнелени, терӗҫ студентсем. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Андрей Шоклев.